Ada yang aneh di motor Valentino Rossi saat balapan di MotoGP Qatar 2017. Pebalap Movistar Yamaha, Valentino Rossi, tampil memukau di balapan pembuka MotoGP 2017. Rossi yang memulai balapan dari posisi ke-10 di MotoGP Qatar mampu mengakhiri balapan dengan naik podium. Pebalap berjuluk The Doctor itu finish di belakang Maverick Vinales dan Andrea Dovizioso. Meski berhasil meraih podium ketiga, motor yang ditunggangi Valentino Rossi terlihat cukup aneh. Motor yang ditunggangi Rossi terlihat mengalami masalah di balapan yang berlangsung di sirkuit Losail itu. Kamera yang berada di motor Valentino Rossi tidak berada dalam posisi yang seharusnya. Terlihat kamera tersebut bergelantungan di bagian belakang motor dari pebalap berusia 38 tahun itu. Kamera tersebut terlihat jelas menggantung di bagian belakang motor Valentino Rossi saat The Doctor melakukan wheelie. Nampak juga kamera tersebut bergelantungan karena kabel yang terhubung pada kamera itu. Usut punya usut. Kamera tersebut tampaknya rusak karena benturan yang terjadi pada motor Rossi di awal balapan. Saat tikungan pertama, Valentino Rossi terlihat berbenturan dengan pebalap LCR Honda Cal Crutchlow. Meski keduanya tak terjatuh namun hal itu cukup untuk membuat kamera di motor Rossi bergelantungan. Usai benturan itu, kamera di motor Valentino Rossi tidak stabil dan terlihat bergoyang-goyang. Akhirnya kamera tersebut pun bergelantungan di belakang motor milik pebalap asal Italia itu. Tak hanya kamera, baju balap yang dikenakan Rossi juga harus berfungsi secara tidak normal.